Alors, pour le premier exercice de fixation, on nous dit que pour chacune des affirmations suivantes, écris le numéro suivi de vrai si l'affirmation est vraie ou de faux si elle est fausse. La première affirmation, c'est une fonction f, petit f, admet des primitives sur un intervalle grand K si f est défini sur K. Alors, dans le cours, on nous a plutôt dit que pour qu'une fonction f admette des primitives ou au moins une primitive sur l'intervalle K, il faut qu'elle soit continue sur cet intervalle. Alors qu'une fonction peut être définie sur l'intervalle et ne pas être continue. Donc, le fait qu'elle soit définie seulement ne suffit pas. Il faut que, en plus de ce fait qu'elle soit définie, qu'elle soit aussi continue. Donc ici, la définition est incomplète, donc elle n'est pas juste. On va dire donc un faux. Donc, je marque la correction de l'exercice numéro 1. Alors, 1, c'est donc faux. La deuxième affirmation nous dit quant à elle que grand F est une primitive de petit f sur l'intervalle K si et seulement si, pour tout x appartenant à K, grand F' de x égale à petit f de x. Effectivement, selon la définition que nous avons vue dans la première partie du cours, on a dit qu'une fonction grand F est une primitive d'une fonction petit f si et seulement si la dérivée de grand F est égale à petit f. Et c'est ce qui est traduit là, grand F' de x égale à petit f. Alors, on dira que cette affirmation numéro 2 est vraie. Donc, 2, vrai. Alors, l'avant-dernière affirmation nous dit que si grand F est une primitive de la fonction petit f sur un intervalle K, donc de la fonction petit f, on marque le petit f là, sur un intervalle grand K, alors toute autre primitive de petit f sur K est une fonction grand G telle que grand G de x égale à grand F' de x plus c, où c est une constante réelle. Alors ici, il y a un problème parce que on nous dit que si grand F est une primitive de petit f, alors il suffit d'ajouter à l'expression de grand F une constante, on a une autre primitive. Alors qu'ici, c'est plutôt à l'expression de la dérivée de grand F qu'on a ajouté la constante. Donc, c'est pas bon, la relation n'est pas exacte. On devrait plutôt écrire grand G de x égale à grand F de x plus c et non grand F plus. Donc, la affirmation 3 est fausse. 3, on va donc marquer faux. Quatrième et dernière affirmation, on dit soit petit f, une fonction continue sur l'intervalle grand K, x0, un élément de K, y0, un nombre réel quelconque. Alors, il existe une et une seule primitive grand F de la fonction petit f sur K, telle que grand F de x0 égale à y0. C'est-à-dire qu'il existe une seule primitive de petit f sur l'intervalle K, prenant la valeur y0 en x0. Effectivement, cette relation est conforme à la propriété que nous avons vue, la dernière propriété que nous avons vue dans le cours. Donc, on dira que c'est une affirmation qui est exacte. Donc, le 4 est aussi vrai. Voici les réponses à l'exercice de fixation numéro 1. Nous allons passer donc à l'exercice de fixation suivant, c'est-à-dire le numéro 2.